E bario cu a desaroya durante añanan cu no tabatin infrastructura, hopi a bin construi cas kinan. Tempo ey tabatin e plan di vivienda den añanan 90, a duna hopi kavels kinan, hopi hende a traha cas, pero pa basta tempo e infrastructura a keda atras. Y durante di e prome periodo di nos gobernacion nos a duna hopi atencion na crea infrastructura. Nos a pone caretera, nos a pone bunita klinkers tambe, trottoir pa un parti di Primavera. Ainda keda un parti cu no a haya. Nos ta spera cu nos por cera presupuesto pa e resto di Primavera por haya, pero tambe e resto di e barionan na Aruba cu ta sufri hopi di stof. Y un otro punto cu pa nos ta importante durante e bishita aki ta un bishita na e Club Primavera. E ta un club cu a wordo funda door di e comunidad Portugues cu a imigra pa Aruba hopi tempo pasa, y nan a crea un centro di convivencia, un centro di recreacion, un centro di social, di bini hunto, y tambe rond di dje hopi actividad deportivo, y el a bira verdaderamente un lugar di encuentro riba dianan importante pa e comunidad Portugues. Y ta caminda cu nos tambe como henter Aruba ta reconoce tur aña e balor di e trabounan cu e comunidad cu a imigra pa Aruba a eherce pa nos pais, a integra den nos pais, ta un parti integral di pais Aruba na e momentonan aki. E club tin basta aña y tin su necesidadnan. Awe nos a repasa hunto cu e directiva e area di e veld di futbol, door cu ta bay tin un infrastructura nobo di e boulevard, Waterfalls Boulevard. E veld di bala lo tin cu hala poco y esey ta crea oportunidad tambe di biaha pa haci cierto renovacionnan y amplia e acomodacion di e veld. Y unda cu ta posibel nos ta bay coopera di parti di bo bario, voluntarionan cu ta traha den fin di siman lo bin ora cu e trabounan inicia pa duna un man, y nos lo wak tambe con nos por yuda cu e diferente infrastructuranan, tribuna, e luznan cu mester, pa mira con hunto cu comunidad nos por cera e fondonan cu Club Primavera, cu fundraising cu nan mes lo haci tambe, pa gobierno, comunidad, hunto cu e club por realisa nan soñonan. Y nos ta hopi contento cu nan ta asina activo y awe a demostra tambe un admiracion grandi pa nan posicion tambe den e bario aki, y nan ta mira tambe como un club cu ya mas no ta unicamente un club cu a bini pasobra e comunidad Portugues a forma parti di sociedad Aruba, pero nan ta mira como un club di henter e pais y sigur di e bario di Primavera, Dakota, Tarabana, henter e area aki ta haci uso tambe di e club y ta mira e club tambe como parti di un facilidad importante pa e desaroyo social deportivo den e area aki.